Bienvenidos, estimados docentes, al programa Espacio E, al curso de actualización metodológica dirigido a docentes que impartirán el primer grado. En el programa anterior, compartimos con ustedes el programa Lectoescritura y Matemáticas desde la Neurociencia, cuyo objetivo fundamental es la comprensión de los procesos que desarrolla el cerebro en el aprendizaje. El día de hoy trataremos un importante tema, como es modelación de los sonidos de cada una de las letras del abecedario. ¿Saben ustedes a qué nos referimos cuando hablamos de modelación de un sonido? Modelación es la demostración de su articulación, de tal manera que ustedes, estimados maestros, observen cómo se va a realizar en las aulas de clase. Pero antes de iniciar nuestro programa, debemos observar y reflexionar sobre este importante tema. Veamos. Es importante la articulación de los sonidos porque de ellos depende el aprendizaje de los niños en la lectura. O sea que de esa manera ellos, si yo pronuncio correctamente el sonido, entonces el niño va a escuchar bien y al mismo tiempo va a pronunciar el sonido correctamente. Es por eso, y ahí es la importancia de que ellos aprendan a leer más rápido. Es importante porque así el niño articula, conoce y sintetiza los sonidos de cada letra, o sea, de cada consonante, igual que las vocales. Entonces, al pronunciar lo que sí, hay palabras, a él se le hace muy fácil en expresar lo que dice esa palabra o lo que entiende esa palabra. Entonces, eso se le hace fácil a él conociendo el sonido de cada letra. La correcta articulación de los sonidos es la base principal para que los niños puedan captar las sílabas, para que puedan percibir y apropiarse del sonido correcto de las consonantes. Una vez que se apropiaron del sonido correcto de las consonantes, ellos podrán formar la sílaba y a continuación las palabras. Es importante ya que eso nos ayuda a que los niños tengan un mejor aprendizaje. Bueno, no hay mucha dificultad, ¿verdad? Ya que los niños se le da una buena entonación a lo que es cada sonido de letra. Entonces ellos como lo repiten, como nos observan a nosotros, entonces no se le dificulta demasiado a ellos, ¿verdad? Ya que ellos están pequeños y nosotros somos los guías de ellos, entonces ellos observan y repiten lo que nosotros les estamos dando. Más fáciles son la M, la P, S, L, T, D. Por ejemplo, la consonante S, la R, la L, la M, la P, son los más fáciles. Es lo que es la consonante M, L, la T, igual está la S. Es uno de los sonidos más fáciles que ellos hacen la imitación. Bueno, uno de los sonidos más fáciles es el sonido de la M, que el sonido de la S, o sea, a pesar de que llevamos tanto tiempo, estamos conociendo nosotros, entonces vamos a través de lo que los textos de gran importancia, donde nos están enseñando los diferentes sonidos de cada letra. Por ejemplo, en la J, tenemos que hacerle los gestos para que el niño vaya conociendo, y igual, pero allá sí hay sonidos más difíciles, por ejemplo, la Q, tenemos la KQ, que tiene que ir combinada. Entonces ya tiene que ir, se tiene que conocer para enseñarle a los niños. Pero como estamos iniciando, se lo va introduciendo y el niño lo va conociendo igual, tanto se le hace bien al maestro como a los alumnos. Los sonidos más difíciles son lo que es la consonante B, porque ellos, bueno, sí, sé que nos observan, ¿verdad?, lo que es cuando le hacemos la articulación, pero sienten a veces un poquito confundido lo que es la B y la B, porque como son dos B, entonces en eso es lo que... Otras letras casi no se me le ha dificultado. Y ahí vienen los otros más complejos, que cuando ya se unen tres consonantes, la que le llamamos las sílabas como la tra, tre, tri, tro, tru, el sonido de la consonante G, que esa tiene dos sonidos. Entonces, al combinarla, los niños se confunden cuando utilizamos el sonido de las vocales abiertas y las vocales cerradas.
Los sonidos más difíciles, por ahorita lo más difícil es el de las K, K, Q, de la C, S, la Z. Es importante destacar que de la correcta posición de cada uno de los órganos que intervienen en la articulación de los sonidos dependerá su correcta pronunciación. Pronunciación de las vocales. Interviene la posición de los labios en la definición del sonido de cada una de ellas. Para el estudio de las vocales es recomendable didácticamente trabajar primero las vocales abiertas, A, E, O, y continuar con las vocales cerradas, I, U. En la articulación del sonido representado por las consonantes B, V, intervienen los labios y de manera didáctica el docente lo puede asociar al sonido que produce un enjambre de abejas cuando emigra de un lugar a otro. Este sonido es prolongado o sostenido. Como pudimos observar en las láminas anteriores, estudiamos el sonido con la cual se forman bueno, ventana, vivo, buey. Bueno, ventana, vivo, buey. El sonido que corresponde a las letras S, C, Z, X se articula con los dientes semiseparados, dejando salir el aire entre ellos. Sonido prolongado. La S, la Z y la X comparten este sonido ante todas las vocales. Ejemplo, silla, zapato, xilófono. En el caso especial de la C, asume este sonido ante las vocales E, I. C, si. Ejemplo, celeste, cielo, círculo. Con la cual podemos formar palabras: silla, xilófono, zapato, celeste, cielo. La letra C asume un nuevo sonido frente a las vocales A, O, U. K, Ko, Ku. Sonido intermitente. Ejemplo, casa, cosa, cuna. Este sonido también corresponde a la letra K, ante todas las vocales. Ejemplo, karate, Kenia, kilo, koala. También asume este sonido la letra Q, en el caso de que, ki. Ejemplo, queso, Quijote, química. Hoy vamos a estudiar un nuevo sonido. Este sonido es ante las vocales A, O, U. K, Ko, Ku. Y con esta letra podemos pronunciar estas palabras: escudo, coco. Este sonido también es representado con la letra K ante todas las vocales. K, que, ki, ko, ku. Y podemos pronunciar las palabras kiosco, karate, Keila, koala. Finalmente, el sonido
es representado por la letra Q ante las sílabas que, ki. Ante las sílabas que, ki. Y pronunciamos las palabras que, quisque, queso. ¿Otra vez? Que, quisque, queso. El sonido es representado por la letra G ante las vocales E, I. G, Gi. Y podemos pronunciar las palabras girasol, gemelos, gelatina. El sonido también es representado por la letra J ante todas las vocales. Ja, G, Ji, Jo, Ju, Ja, Ge, Ji, Jo, Ju. Y pronunciamos las palabras jirafa, pájaro, tijera, jirafa, pájaro, tijera. Veamos ahora el sonido. Este sonido es representado por la letra G ante las vocales A, O, U, Ga, Go, Gu. Y en las sílabas Ge, Gi, Gue, Gui. Es prolongada, sostenido y sonoro, porque vibran las cuerdas vocales. Este sonido corresponde también a la letra W. Ejemplo, Walter, Wiwili, Huaspán. El sonido que corresponde a las letras Eye, Ye. Ejemplo, llave, yoyo, lluvia, yema. De esta manera hemos abordado el sonido y el sonido. Los sonidos que corresponden a las letras M, N, ñ son nasales, prolongados o sostenidos. El sonido que corresponde a la M se articula apretando suavemente los labios, sin hacerles mucha presión. El aire sale por la nariz. Hoy vamos a estudiar el sonido representado por la consonante M. Repitamos. Para articular el sonido de la letra N, se coloca la lengua detrás de los dientes de arriba y se deja salir el aire. Aunque la boca esté un poco abierta, el aire sale por la nariz. Veamos.
En cuanto al sonido correspondiente a la letra ñ, se articula abriendo un poco menos la boca que con el de la n, pero también el aire sale por la nariz. Ñato, niño, piña. Ñi. Las consonantes R y R tienen sonidos diferentes. Son dos letras diferentes. Para la R, el sonido es vibrante fuerte. Para la R, el sonido es vibrante débil. Ejemplo: carro, caro, rosa, río, arena, aro. El sonido R se representa con la letra R. Este sonido es vibrante simple. Es un sonido que se produce de manera prolongada. R. Con este sonido podemos formar las palabras arado, arena, harina, aroma, oruga. El sonido R es vibrante fuerte. Se representa con la letra R. Este sonido también es prolongado. R. Con este sonido podemos formar las palabras rama, remo, risa, rosa, ruta. Para articular el sonido de la letra D, la punta de la lengua se apoya en el filo de los dientes de arriba y dejamos salir el aire. Este sonido también es prolongado, sostenido. Ejemplo: Darío, dado, dama. En el caso del sonido correspondiente a la letra F, se articula apoyando suavemente los dientes de arriba sobre el labio de abajo y se deja salir el aire. Este sonido también es prolongado, sostenido. Ejemplo: foca, fama, fino. El sonido D se representa con la letra D. Es un sonido prolongado. Con este sonido podemos formar las palabras dado, dedo, día, doble, duda. El sonido es representado por la letra F. Este sonido es prolongado. Con este sonido podemos formar las palabras faro, feria, finca, fuga. Para concluir esta sesión de 5 sonidos, vamos a representar el sonido. El sonido se representa con la letra T. Como podemos observar, es un sonido intermitente. Con este sonido podemos formular las palabras tapa, tema, tina, toro, tuna. El sonido correspondiente a la consonante P se articula con la unión de los labios y se escucha únicamente hasta que se une con una vocal. Pa, pe, pi, po, pu. El sonido correspondiente a la consonante L se articula colocando la punta de la lengua en el cielo de la boca. Es prolongado o sostenido. Luna, maleta, mantel. El sonido correspondiente a la consonante Ch es intermitente como el de la T. Se escucha claro cuando la acompaña una vocal.
La H no tiene ningún sonido. Cha, che, chi, cho, shu. Hemos llegado al final de nuestro programa, en el cual abordamos el tema modelación de los sonidos, es decir, cómo se articulan, cómo suenan físicamente, cómo debemos enseñarlo en el aula de clase, haciendo uso de recursos didácticos. Recuerden, estimados maestros, que de la correcta articulación de cada uno de los sonidos dependerá el éxito del método fónico analítico sintético. Gracias por permitirme llegar a sus hogares con el programa orientado a docentes de educación primaria de primer grado. El siguiente encuentro será la próxima semana, a esta misma hora, con un nuevo tema, la etapa de aprestamiento del método FAS. Somos Espacio E, otra opción educativa para aprender. En Espacio E hacemos patria, aquí en su canal 6, nicaragüense por gracia de Dios.